Ok. Eh, Les comentaba que qué equipos les recomendaba libres de carbón y qué tanto tiempo dilatan. Miren, ahorita traigo un taladro destornillador tipo impacto, el cual creo que ya rebasó el tiempo útil de trabajo y aquí lo llevamos, miren. Va, ese está el destornillador, lo he utilizado hasta para perforar y nos rinde. La batería la cargo por lo regular cada 4 días y su rendimiento de carga con 30 minutos nos da batalla para 5 días y se carga muy rápido. O no paramos, más que en ocasiones hemos parado para cargarlo en lo que estamos comiendo, nos tomamos en nuestro refresquito, descansamos. Pero sí, les recomiendo es de la marca Daewoo, que nos mandaron para probarlo hace tiempo y aquí lo traigo. De hecho, en nuestros proyectos no falta este taladro, ¿eh? Ese sí se lo recomiendo profesionalmente, el cual puedes estar con él hasta acabarte la batería, volverlo a cargar. Te digo, descansas un lapso de 20 a 15 minutos donde se termina de cargar y sigue. Vale. ARQ les lleva otra herramienta a la cual trabajos profesionales. Este no tiene ahora sí quien lo pare. Pero vamos a ver qué otro proveedor nos manda, el cual vamos a recomendar. Y recuerden, me gustaría que me llevaran y me dieran comentarios si les gusta y qué es lo que les gustaría que probara en el ámbito de la construcción, ¿vale?